Ahabw'obutatunga kumanyisibwa kurikumara, okwegyesibwa hamwe n'obuheereza burikumara, omubaro gw'abaana abarikuzaarwa n'oburemeezi bw'ekizimba aha rukizi hamwe n'emitwe ezimbire nibweyongyera okurugiirira aha bashaho. Dokita Aaron Ndyowawe ori omushaho omukugu omu buremeezi obu naagira ngu okukira munonga abaana aba nibaruga omu maka agatarikwebaasa kandi nihakyetenga okweyongyera okushomesa abantu aha ndwara egi. Ku arazaara omwana oshanga Eka ei omwana yaazaarirwamu oshanga ab'ekika nana ab'ekika ninga shi n'abandi ab'aha kyaro ahu omwana ogu yaazaarirwa baagambira omukazi ogu ngu omwana ogu ti waitu ninga shi omwana ogu omutware omurondere ki? Omurondere ishe. Ekyo kiramanyisa ki? Kiramanyisa ngu omukazi ogu oshanga yaabonabona ninga shi oshanga omwana ogu Baaguma baramusibirana omu nju ninga shi obumwe oshanga omwana baamubinga na n'omukazi baamubinga omu kika. Eby'okukoresa kugyezaho kuragurira abaana aba emihendo yaabyo eri ahaiguru ekirikureetera abamwe bataatunga kuragurirwa kurikumara. Obuheereza tibukukanyire. Eky'okureeberaho nk'obuheereza obw'okushemezibwa. Omwana yaazaarwa aine nk'ekizimba aha mugongo. Omwana yaatunga ekizibu ekyo eky'okugira amaizi maingi omu mutwe ekya hydrocephalus, hati obuheereza tiburi hamwe. Ekyo kiramanyisa ki? Kiramanyisa ngu niho turikwijiramu okugira ngu tubaase okuhiga gavumenti n'abandi n'ebindi bitongore ebi turakorengana nabyo okugira ngu gavumenti ebaase okukwata obuheereza obu ebuteeke omuri almost buri irwariro. Aha mashomero abaana abari nk'aba ahu barikushomera nibatunga okugumirwa okutunga obuheereza omu buringaaniza ahabw'okugira ngu nibeetenga okufiibwaho kw'omutaano. We have to admit hariho ebi tutakubaasa. Hati for example, nk'abaana b'abateta titwine facilities zaabo. Hati mainly itwe nitu dealinga n'abaana abari majority those who can see leave alone having physical physical abaine oburema oburi physical kwonka abarikureeba bakahurira ahabw'okuba ebi eby'abateta na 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 those who are completely blind nibeetenga specialists. Abantu abu twine aha they are teachers abaatungire sensitization Abaatungire sensitization bakagira na passion na love y'okureeberera abaana abo. Because these children usually those physically handicapped they need space, good space. Hati osanga nibyo bizibu nabwo n'omuzaire nawe osanga obumwe nawe kyamugumira ahabw'okuba nindeeba nka ogwo omwana ou twine abu twine abamwe nibatamburira aha bupiki hati osanga nk'abo abaana abamwe baine nibakura munonga osanga mbu omwana naremeera. Hati osanga entambura ye yaaguma, mbwenu challenges nizo ezo. Bamwe omuri bakuru b'amashomero abu tugaaniireho nabo nibagira ngu abaana nk'aba n'ab'omutaano kandi baakwatwa aha mukono nibarugamu ab'omugasho. Boona n'abaana. Kandi ninteera omuranga abazaire, amashomero na buri omwe weena kureeba ngu omwana owaakuzaarwa aine oburemu aha magara ge, kureeba ngu twagyezaho kumuhwera munonga kandi twamubara omu baana abu twine. Ripooti kuruga omu kitongore ky'eby'amagara neeyoreka ngu omuhendo gw'abanya-Uganda abarikutuura n'oburemeezi obu gweyongyeire okuruga aha bantu rukaaga kuza aha bantu 15 emyaka mushanju ehingwire. Kandi aba baana rukumi kuza aha baana 14 nibo barikuzaarwa n'oburemeezi obu buri mwaka. Ahabwa TV West, ndi Ella Akiza.